Daj mami. Hvala, bekanje. Češ da ti stavim tamo? Ajde da stavimo na kolice. Ajde, popravit ćemo. Daj. Hvala, Beki. Evo. Evo, popravili smo. Evo, popravljeno je. Ajde, sad možeš voziti. Ne tako, ne nosit, Beki, i voziti. Ej, teško je to za tebe. Ajde, vozi. Lola, kako kaže zmija? Evo, mama nosi. Evo, jel dobro ovako? Lola, kako kaže zmija? Šta kaže zmija? Šta kaže zmija? Lola? Bebo? Bebo, što kaže zmija? A što kaže magarac? A kako kaže konj? A kako kaže ovca? Što kaže ovca? Beki? Bebo? A kako kaže riba? A kako kaže magarac? A kako kaže lav? A kako kaže zmija? A kako kaže maca? A kako kaže... kaže vuk? Au! A kako kaže pas? A kako kaže tata? Što kaže tata? Ne. A koliko ti imaš godina? 1, bravo.